Wel, dyma ni yn rhededd wythnos y vlog Garddio ac i ni ar ganol wythnos ddigon tawel fan hyn yn yr ardd, ond mae pethau'n dechrau tyfu yn slow fach. Mae'r radish yn dod mlaen yn dda yn ei rhes fach nhw. A'r letys blanes i ryw bythownos yn ôl. Ond y planhigyn sy'n wystod yn gwneud i fi dimlo'n gyffroes o'i weld yn ymddangos yw'r garlleg, a dyma nhw'n dod yn barod ar ôl dim ond wythnos fach yn y ddaear. A'r courgettes, a'r ffa dringo bach. Mae yna enigma weli yn yr ardd sy'n llawn gweddillion hen arbrofion plannu. Ro'n i'n meddwl bod yr asparagus blanes i ryw 2 flynedd yn ôl wedi methu, ond na, un dyn bach ar ôl. A taten hefyd. Planhigyn i fi wastad wedi cael tipyn o lwyddiant yn ei blannu ac yn ei difu yw'r artichoke neu'r marchysgallen. Mae rhain yn ei 3ydd blwyddyn yn yr ardd ac yn creu rhagor o flodau blasus yn barod. Ond wi wedi bod yn cael problemau gyda'r betis y beetroot ro'n i 'di hau. Am ryw reswm, dyn nhw ddim eisiau egino o gwbl. Wedyn, wi'n mynd i drial tyfu peth mewn twba mawr. Digon o hen grochenwaith i helpu gyda'r dreinio. A wedyn, tamed o gompost aml bwrpas i lenwi'r twba. Wi'n gwneud yn siŵr bod digon o le rhwng pob haden fel bod nhw'n gallu tyfu'n ddigon o faint cyn i medu, rhywbeth just yn fwy na maint pêl gorff. Wi hefyd am hau rhyw fath o focs salad yn cynnwys pak choi, yr agor o letys. Wi'n hau digon o hader ddail y sieien, gan wybod bydd yn rhaid i fi eu teneuo pan fydden nhw wedi cydio'n iawn. A dyna ni am heddi. Dim ond rhyw diclo gwaith oedd i fod, ond oedd rhaid wneud e. Wi newydd sylwi ar y 2 courgette ma sy'n rannu'r un pot fan hyn. Nes i hau nhw fel hadau, maen nhw wedi dod mlaen yn grêt. A maen nhw wedi cael bod tu fas yn ystod y dydd iddyn nhw gael dod yn gyfarwydd gyda'r tywydd a'r gwres. Ond mae'n un bryd iddyn nhw gael eu plannu nawr, achos maen nhw yn pwdi yn blenhigion ifenc. Dyn nhw'n licio siaro pot. Fi wedi tyfu 2, achos be fi fod i wneud yw aberthu un a cadw'r cryfa i blannu. Ond fi'n mynd i blannu'r 2 da'i gilydd i weld pa un sy'n dod mlaen orau. A wedyn ni yn anffodus bydd rhaid fi dwlu neu drial traws blannu'r llall. Ond mae'n un bryd i fi fwrw ati nawr i blannu rein. Fi wedi gweithio digon o wrtaith a compost mewn i'r man le fi'n mynd i blannu rein, achos maen nhw yn rai sy'n licio i bwyd. A mae'n bwysig hefyd plannu courgettes mewn pant, achos pan maen nhw'n tyfu'n blanhigion hŷn, maen nhw'n licio lot o ddŵr. Dyn nhw'n licio sychu mas o gwbl, a mae'r pant yn helpu gadw'r dŵr o gwmpas y planhigyn.
ac i'w cadw rhag oerfel y nos, maen nhw'n cael eu tŷ gwydr bach i hunain, hen botel ddŵr o water cooler.